Ассалам алейкум, гьуьрметлу тир тамашачияр! Хайи хуьруьн тарихдиз бахшнавай «Зи хайи ватан» тӀвар алай суьгьбет куь фикирдиз гъиз кӀанзава. Къе чун чӀехи тӀебиатдин патай, саки вири патарихъай диганвай чкадал экӀя хьанвай Кьасумхуьр тӀвар алай хуьруькай рахада. Кьасумхуьруьн тӀвар сифте яз 1786 лагьай йисуз малум хьанва. Амма и хуьр и йисалай фад арадал атанвайди археологический раскопкайри ва сурарал алай къванерин кхьинри тестикьарзава. Хуьр арадал гъайиди Кьасум тӀвар алай дагъви тир. Са шумуд виш йисан вилик Кьасума Чирагъ вацӀун къере вичиз кӀвал эцигна. И чкадал гуьгъуьнлай мукьвал алай хуьрерайни инсанар куьч хьана ва чпиз кӀвалер эцигиз башламишна. Алай вахтунда Кьасумхуьр чӀехи райондин центррикай сад я. Хуьре пуд юкьван школа, гзаф культурно-бытовой учрежденияр, гьяркьуь-михьи куьчеяр, къацу тарарин юкьва авай кьве мертебадин кӀвалер ава. Алай вахтунда Кьасумхуьр кьве патал пай хьанва: Искихуьр ва ЦӀийихуьр. Кьасумхуьр фад чӀехи жезвай хуьрерикай сад я. Вучиз лагьайтӀа хуьр алай чка бегьерлу чилер авай, вири патарихъай къуларвилер авай, кьве чӀехи вацӀун ва тараринни саларин юкьва авай хуьр я. Дагълар, багълар, вацӀар, муькъвер — ви девлет я, Кьасумхуьр. Салар, ятар, къацар, чуьллер — чи суьрсет я, Кьасумхуьр. Кьасумхуьруьн къадим чилел имаратар пара я, гьар са кардиз гузвай куьмек халкьдин къуват зурба я. 1960, 1960 лагьай йисара «Касумкентский» тӀвар алай совхоз гзаф девлетлу тир. И совхозда кӀвалахзавайбуру ичерин, чуьхверин, гугърийрин, алучайрин, пӀинийрин ва маса емишрин девлетлу бегьер ахчузвай. Гуьлгери вацӀун дугуна авай 2000 гектар салар кардик квай. КӀвалахдин нетижада арадал гъайи бегьер ишлемишзавайди Кьасумхуьруьн консервияр акъуддай завод тир. Кьасумхуьруьн консервияр акъуддай заводдин тӀвар неинки Дагъустанда ва гьакӀни Москвада, Ленинградда ва маса Урусатдин шегьерра машгьур тир. Кьасумхуьруьн кӀвалахзавай карханайрин тӀварар мадни кьаз жеда: сыр завод, Рычал-Су тӀвар алай яд акъудзавай завод, мебельный цехар, эцигунрин фирмаяр, пекарняяр, регъвер ва масабур. Кьасумхуьрел ва адан сергьятри тарихдихъ галаз алакъалу гзаф чкаяр ава. 1 километрни зур мензилдин Кьурагь патаз фейила, Къази-Мегьамед Агъасиеван сур алай чкадал еке гуьмбет эцигнава. 1918 лагьай йисуз лезги халкьдин кьегьал хва Къази-Мегьамед Агъасиев туькверин чапхунчийрин гъиляй телеф хьана. Чирагъчай вацӀал эцигнавай ЦӀерид вилин муьгъ, Кьурагь вацӀал эцигнавай Хандин муьгъ ва ЦӀийи муьгъ — ибурни хуьрел абур гъизвай чкаяр я. Кьасумхуьруьн юкьни-юкьван алай майдандин эрчӀи пата революционеррин аллея эцигнава. Майдандин чапла пата Кьасумхуьруьн сад лагьай юкьван школадин вилик СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай сквер лап хъсан тегьерда туькӀуьрнава. Сквердин юкьни-юкьвал лезги халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер тӀвар ганвай СтӀал Сулейманаз бахшнавай еке гуьмбет хкаж хьанва. ГьакӀни Кьасумхуьруьн иски базардин кьилихъ мискӀин эцигнава. Алатай йисуз а мискӀиндиз Алкьвадар Гьасан эфендидин тӀвар ганва. Кьасумхуьруьн майдандилай агъуз тир сергьятра СтӀал Сулейманан райондин администрациядин дарамат, пуд мертебадин администрациядин здание, Центр традиционной культуры народов России имени Ибадуллагьа Тагирова, алакъадин узел, полициядин идара, чкадин администрациядин дарамат, МФЦ-дин дарамат ва масабур ава. Лугьун тавун жедач хьи, Дворец культурыдин кьвед лагьай мертебада гзаф гуьрчег хъсан экспонатрал таъминарнавай краеведческий музей ава. Кьасумхуьруьз гьахьдайла, дяведиз женг чӀугваз фейи вири аскерриз бахшнавай обелиск эцигнава. «Вечная память павшим за Родину» тӀвар ганвай и обелискдал гьар йисан 9 лагьай майдиз чӀехи гъалибвилин сувар къейд ийизва. Кьасумхуьруьн цӀийи пата халкьдин къуллугъда акъвазнавай чӀехи центральный больница, хъсан чӀехи туьквенар, терсепул базар ава. Лагьана кӀанда хьи, и хуьряй гзаф машгьур инсанарни акъатнава. Абурун арада Кьасумхуьруьн школадин директорар тир Гьасан Эфендиев, Кьасумбек Омарбеков, Къафлан Идрисов ва масабур я. Муаллимри тарсар гайи аялрикай хъсан инсанар, муаллимар, духтурар, карчияр арадал атанва. Кьасумхуьруьн сад лагьай школада кӀелай ученикрикай илимдин докторар, илимдин кандидатар ва машгьур инсанар хкатнава. Къуй Кьасумхуьр мадни вине ви илгьамдин лув гурай, къуй гьамиша халкьдин рикӀе гележегдин нур хьурай.